El viento se detuvo como si el mundo hubiera contenido el aliento. En medio del claro, bajo la sombra torcida de un árbol antiguo, el apache silencioso vio algo que no debía existir. No fue el cuerpo lo que primero lo golpeó, sino el letrero balanceándose despacio como un péndulo que marcaba el tiempo de una vida que parecía haberse rendido. Aquel instante partió el día en dos. Antes y después. Antes de mirar, el bosque era un refugio. Después de mirar, se volvió un testigo. El apache había aprendido a caminar sin hacer ruido, a escuchar los mensajes del suelo y del cielo, a sobrevivir con la paciencia de quien conoce la pérdida. Su silencio no era vacío, era una armadura forjada por años de guerra, traiciones y ausencias. Había perdido a su gente, su hogar y su nombre verdadero, y desde entonces avanzaba con la determinación de quien no espera nada, pero está dispuesto a darlo todo. Aquella mañana seguía huellas de agua en una tierra cansada, cuando el destino decidió cruzarse con el de la forma más cruel y más necesaria. La joven parecía liviana, como si la tristeza la hubiera vaciado por dentro. El letrero colgaba sobre su pecho, escrito con letras torcidas que delataban manos temblorosas y una noche sin sueño. El apache no necesitó leerlo para entenderlo, pero lo leyó igual, porque algunas verdades exigen ser miradas de frente. Decía que nadie la buscara, que no había culpa, que el mundo era demasiado pesado para su corazón. El bosque, que siempre había sido generoso, guardó silencio. No hubo pánico, solo una claridad afilada. El apache actuó con la precisión de quien ha salvado y ha perdido demasiadas veces. El cuerpo descendió, la vida regresó a su lugar con dificultad y el tiempo volvió a moverse. La joven respiró como quien vuelve de un pozo profundo, con sacudidas que dolían, con un llanto que no encontraba palabras. El letrero cayó al suelo y el viento lo cubrió de polvo, como si quisiera borrar esa sentencia. La llevó lejos del árbol, hacia un arroyo escondido donde el agua todavía cantaba. Allí, bajo un cielo que empezaba a abrirse, la envolvió con una manta áspera y la sostuvo sin pedir explicaciones. El apache había aprendido que algunas historias no se cuentan de inmediato, que primero hay que sobrevivir al temblor. El bosque observó cómo dos almas rotas se sentaban una junto a la otra, sin nombres, sin promesas, solo con el pulso insistente de la vida. Con el paso de las horas, la joven empezó a regresar. Tenía el rostro marcado por el cansancio de alguien que ha cargado demasiado temprano. Había huido de una casa donde el amor se había vuelto exigencia, de un pueblo que medía el valor con reglas estrechas, de una noche en la que creyó que desaparecer era la única forma de dejar de doler. El apache no interrumpió, su silencio no juzgaba, ofrecía un espacio donde la verdad podía respirar. Caminaron durante días. El apache conocía senderos que no figuraban en mapas, lugares donde el miedo se rendía ante la constancia. Compartieron pan duro y agua clara, amaneceres fríos y atardeceres de fuego. En ese viaje, la joven empezó a enderezar la espalda como si cada paso le devolviera un centímetro de dignidad. El apache, por su parte, descubrió que su silencio podía ser un puente, no solo un muro. En una aldea pequeña, donde la gente aún se miraba a los ojos, encontraron descanso. El apache ofreció trabajo a cambio de comida, reparó cercas, limpió acequias, devolvió orden a lo que el abandono había torcido. La joven ayudó en la cocina, cuidó niños, aprendió a reír de nuevo con risas tímidas que se abrían paso como flores en piedra. Nadie preguntó demasiado. A veces la bondad es simplemente no exigir explicaciones. Pero el pasado no se rinde con facilidad. Una tarde, la joven recibió noticias de su antiguo hogar, envueltas en culpa y reproches. El peso regresó a su mirada, y el apache lo notó. Aquella noche, el bosque volvió a visitarlos en sueños. Él recordó la guerra, los gritos, las pérdidas. Ella recordó el árbol, el letrero, el borde del abismo. Ambos despertaron con el mismo pensamiento no dicho: la huida no basta, hay que sanar. Decidieron regresar, no para pedir perdón, sino para reclamar verdad. El viaje fue más duro, porque avanzar hacia el dolor exige más valentía que huir de él. En el camino, el apache le enseñó a leer el cielo, a confiar en sus manos, a defender su voz.
La joven le enseñó a poner palabras donde antes había piedra, a aceptar ayuda, a permitir que el cuidado también lo alcanzara a él. El reencuentro fue tenso. Hubo miradas que juzgaron y voces que temblaron. La joven sostuvo el letrero invisible que había cargado tanto tiempo y lo dejó caer, no con rabia, sino con firmeza. Dijo que vivir no era un favor, que el amor no debía doler, que su valor no dependía de cumplir expectativas ajenas. El apache estuvo a su lado como una montaña que no necesita hablar para sostener el horizonte. No todo cambió de inmediato. Algunos corazones tardan en aprender, pero algo se movió, un silencio distinto se instaló, uno que escucha. La joven se quedó el tiempo suficiente para cerrar puertas con respeto. El apache, al ver el proceso, sintió que una parte de su propia historia se acomodaba. Había salvado una vida, sí, pero también había sido salvado del encierro de su propio silencio. Regresaron a la aldea, y luego siguieron caminando. La joven decidió estudiar, aprender a nombrar sus emociones, ayudar a otros que se asomaban al borde. El apache encontró propósito en enseñar, en transmitir caminos, en convertir su silencio en sabiduría compartida. Donde antes había letreros de despedida, ahora colocaban señales de bienvenida. Con el tiempo, el árbol quedó atrás, pero no olvidado. Se convirtió en un recuerdo transformado, una cicatriz que no dolía al tocarla. La joven entendió que no era frágil por haber querido desaparecer, sino valiente por haber elegido quedarse. El apache comprendió que su nombre verdadero no se había perdido, solo estaba esperando ser pronunciado por actos de compasión. La historia se corrió como un rumor amable. Personas llegaban con cargas invisibles y se iban con pasos más ligeros. No hubo milagros instantáneos, solo trabajo constante, escucha paciente y la certeza de que nadie se salva solo. El bosque, testigo de todo, volvió a cantar con el viento. Si esta historia te tocó el corazón, recuerda que siempre hay alguien dispuesto a sostenerte, incluso cuando no puedes pedirlo. La vida puede doler, pero también puede sanar. Dale like a este vídeo y suscríbete al canal para que más historias como esta encuentren a quienes las necesitan. Que tu silencio sea un puente y tu paso, una promesa de que quedarse también es un acto de valentía.